z wielkiego kościoła, składać się najświętniejszych ofiary.
ахвяру вдячности доброму Богу за то, что черговый год позволить нам разом провести это свято Божьего народжения. Świata radości, świata spokoju, Boże światło. Хочем z wierą u sercach naszych. Którymi serdecznie dziękuję naszym skautom, jakie przynieśli światło i zapraszają się bliżej, a tak samo zapalili światło, że to światło było z nami. To światło jaśnielo u sercach naszych. Na początku tej świętej mszy chcę szczerze przeprosić Boga za braki naszej słabości. Niechaj On dotyka nas swoją любов'ю i oczyszcza. Spowiadają się Богу Всемогутному и вам, и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина, усіх анёлов и святых, и вашего. Особистые просьбы, молитвы, подяки, за ними приходим с верою на эту святую мшу и складаем на алтары. З верою у то, что Бог завсёды выслухає и откаже на наши молитвы. Божьей милосердности в этой святой мши доручаю святой памяти Софию. Всемогутный Боже, просим Ciebie, улей в наше сердце Твою ласку, как мы, познавши праз ангельское звествование, утеловление Христа Твоего Сына, праз муку Его и крыш были приведены до, як и с Тобою живей. Читання книги пророка Михея. Так каже Пан. А ты, Бетлеем Ефрата, наименьшийся род племенов Юды. Тебе выйдет до меня той, кто будет владаром у Израиля. И покойся мне его проделом, от вечных дём. Тому Пан покине их до часу, покуль не народит там у ягоных, вернется до сынов Израиля. И устане, и буде пасвить их моцию Пана. Увеличи имени Пана Бога своего. И яны будут жить беспечно, бутады их будет удалеченным аж до межу земли. И будет он спокойным. Это Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Боже, обнови нас и и дай нам збавление. Пастырь Израиля, послухай, який сядешь на херувиму. Збавление. Вернися, Божа, могутя, погляди з небесов и побачь, и наведай гэты виноградник, золотое, что посадила твоя правица, паросток, який ты умацовал для себе. Боже, обнови нас. Тебе, оживи нас, и мы будем заклять имя Твое.
приходить у свет и каже: «Усе спалення і ахвяр, як у початку книги, написано про мене, как виконать волю Твою Божию». Перед гэтым ён сказал: «Ахвяру і приношенню, і все спаленню, і ахвяру за грех, якія приносяться паводле закону, ты не захотел и не подобал». Пасля ён сказал: «Вось иду, как выконать волю Твою. Адмяняе першае, как установить другое. Паводле гэтай волі мы раз і назаўсёды асвечаны ахвярою цела Езуса Христа». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Вось я слуга Пана, няхай мне станется поводле Твоего слова. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Забравшися, Мария у тыя дні і увайшла у дом Захарыі і прывітала Альжбету. Калі Альжбета пачула прывітанне Марыі, узварухнулася дзіцятка ва ўлонні яе, і напоўнілася Альжбета Духам Святым і усканчынамі, і благословленный плод улоння Твайго. І адкуль мне гэта, што маці майго Пана прыйшла да мяне? Бо калі голас прывітання Твайго загучаў у вушах маіх, узварухнулася ад радасці дзіцятка ва ўлонні маіх. І шчаслівая тая, якая поверила, што споўніцца сказанае ёй Пана. Гэта слова Пана. Сестры, можно бы сказать, напередодні святаў Божого народження Божий Костюл дає нам слово, такое конкретной даты. Свято было нашим святом. Как мы были не столько начальниками, але удельниками Божого народження. На початку мотивація. Почти, можна сказати, навошта? Черговий раз у своїм житті святкувати Боже народження. Насамрэч, нічого ж нового не здариться. Ведаем добра, якое буде Божее Слово, що буде описувати. Ведаем добра, якая буде декорація, дитятка Єзус. Життя свого нам отказати на це питання, згадаючи мудрость Костюла. Костюл, который дае нам гэтые святы, пропонуе, больше того, своими приказаниями, наказами наказывает, как мы их святкаем. Хочу показать, что таямница Бога, и она не меняется. Она такая самая. Что таямница Божьего народжения, что таямница з мертвых повстания. Вообще такие святы, які мы святкуем, и они такие самые. Ничего у них не меняется. Бог свое зробив. Але кожний год, коли ми приходимо до той самої таємниці, це моє старання, треба це свято зробити у серці своїм. Слухаючи слово, давайте спробуємо несколько справ важных сказать себе, нашему больш глибокому пережиттю свята Божого народження. Перш за все, свято Божого народження, образ Бога, который близкий, Божая присутность. Верим у Бога, але часами наша вера у Бога связанная с Богом, который есть, але десь там далеко. У небе, неведомо где. Вера она остается, я верю у Бога, але Божая присутность, это не для меня.
Яна можа быць як калісьці там, у небе, калі я прыйду. Мои каханыя свята, верым, гэта Бог блізкі. Бог прысутны тут і цяпер, уши, сэрца. Гэтую прысутнасць пачуць, каб яе распазнаць. Больш таго, каб яе прыняць, каб карыстацца з гэтай справядлівасцю перад Богом. Гэта трэба адклікнуцца сваёй дабры, сваёй прысутнасцю, сваёй адкрытасцю. Гэта чакае Бог. Святы Божага нараджэння змяняюцца тады, калі змяняецца наша вера у Бога. Вера у Бога, у Божую прысутнасць, у Божую дзейнасць. Вера ў тое, што Бог са мною. Таму трэба нам знайсці, калі я асабліва чуў Божую прысутнасць. Калі Бог выводзіў мяне з некага зазывае, гэта Божая прысутнасць. І гэта сапраўды Божае нараджэнне ува мне. З другога боку, маё заданне на прысутнасць, на любоў Божую у Езусе Хрысце трэба адказваць прысутнасцю і любоўю перад Богом. Гэта маё духоўнае жыццё, мадлітва штодзённая, жыццё сакраментальнае, споведь асабліва святая камунія. Гэта тыя канкрэтныя справы, якія паказваюць, што я зварочваю увагу на гэтую прысутнасць. Больш таго, я адказваю. Я хацеў бы звярнуць увагу і зварочвае нам увагу Божае Слова, гадаецца у цярплівасці Бога. Бог цярплівы. Тэалогія кажа, што Божае нараджэнне і Бог прыходзіць не адзін раз, калісьці там прыйшоў, чи прыходзіць у святы Божага нараджэння. А языка цярпліва, даткранаючы нашых сэрц сваёй міласэрнасцю. Больш таго, Бог ніколі не знужыцца, Бог ніколі не стоміцца гэтым прыходжаннем да нас. Мы часамі па-людску сапраўды спробуем воевать со злом, с некими своими кепскими звычками, а не выходит, не удается. Человек в певном моменте задумается, на что это все. Нема потребы, поддаюся. Święty Bożego Narodzenia, istota świata Bożego Narodzenia, это вера у человека. Czemu Bóg stał człowiekiem? Czemu Bóg zniżył się? Потому что верить у нас, Бог верить у человека. Тогда мы повинны учиться верить на таємницю Божого народження, поверить у самого я не верить. Потому что бачить во мне свой образ и свое подобенство. Бачить добро, которого може я уже не на Марию и бачить у ней Бога. Не буду видать еще физично, что Мария тяжарная, глядеть на Марию, которая Божьему Слову поверила, которая поверила самому себе. Веру у самого себе. Кажуть, що вона виражається именно в тим, що ми приймаємо Божє тіло, Бога у тілі, у яким у людськім тілі. Це вельми глибоко і вельми особливо. Треба вірити у себе. То, що з Божою допомогою, з Божою присутністю знає. Переодолеть кожне зло, кожную слабость. Кожне свято Божого народження повинны быть святами живого Бога. Бога, который живет. Вельми часто, і справді пригожа это робить, але може бути гэта помилка, коли ми святкування Божого народження святим тільки до підтримання традиції. А ту традицию, которая особливо у завтрашнім дні буде видать, вельми пригоджений пригожей у наших тих звичаях католицьких, про вігілійний стол, про звичайні обради, приготовлення стола, приготовлення вечери, подання собі оплатка. Это великая моц и вельми глубокие. Warto przypominać ich sobie, ale особливо молодшему поколению, которое удельничает, повинно активничать у приготовления этой вигилии, рассказывать, чему груз, чему белый, чему щенца, чему оплаток, чему этих страв столько и все остальное. Але может быть такая ситуация, что мы спынимся только до подтримания этой традиции. Это важное, але не наиважнейшее. Бог хочет быть Богом живым. Традиция – это то, что за нами, то, что было. Бог
Божее народжение Калишти народился, потом пошла традиция, такие świadkowanie, и мы это подкрывали. Але этого замало. Коли не будет этой живой присутности в сердце тех людей, которые традицию подтримують. Історія Костьола показує, як вельми шмат пригожих традицій помирала. Чому помирала? Тому що за знешнім, за вонковим виміренням этой традиції не було нічого внутрішнього, духовного. З тягом тижня попросту пустой. А коли вона пустая, вона нікому не потрібна. То вельми важно, це повинні бути перш за людей, які здійснюють традицію. Это конкретное задание, как черговый раз приступить до споведи, черговый раз принять святую коммунию. Узрадоваться, что во мне, в моем сердце, у моей семьи здійсняється Божее народжение. Что там есть Бог живый, хотя может про хвилинку, одну, другую, але есть. Это сутность Божьего народжения. Это сутность, отчуль плыве сапраўдная радость, святкование, отчуль берется сапраўдный супокой, мир, любовь. Отчуль так само набираем великую вартость те традиции, которые мы подтримуем, которые мы робим. Мария для нас является прикладом. Прикладом человека, который учит, як Божию любовь, Божие святло, Божию правду. Мария показывает нам, что треба открыться на другого человека. После звествования, после того, как Мария поверила, и она не закрыла еще в своем домку, не закрыла еще в себе. Она иде, выходить, спешить с допомогой до своей своячки Альжбеты, какую допомогчи. Не стоит сказать про то, что ее здарила чи духовно, але помогчи знешне, як жанчина жанчине. Мария хочет нам показать, что как заховать у себе Божие делиться с низшими людьми. Божие народжение, оно будет святом ни одного дня, ни одной хвили, тогда, когда мы будем робить добро тем людям, с которыми каждый день живем, а так само тем людям, которых часто спотыкаем. Это сутность Божьего народжения. Богом, милосердностью, супокоем, любовью тех людей, у всех людей. Иисус Христос не пришел для выбранных, для некоторых, пришел для всех. И хочет быть Богом для всех. Когда мы распознали, поверили, приняли, когда распалились наши сердца, и спогадливое слово, просто конкретный тест любови и милосердной, але так само и просто обрехтованию, и пережитию святого Божьего народжения у этом угоде. Как мы верили у Божию присутность и ее чули, и как мы Божьей радостью и Божьим светлом делились с іншими. Нехай Христос родится в сердцах наших и в наших семьях. Аминь. Оказывается, на Божье Слово вызнаем нашу святую веру. Верного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, Всевобачного и небачного, Единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Однородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Светло от Светлого, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, разя Богу с неба, и вцеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес по воде Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и его царству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана Животворцу, який Зайца и Сына походит, як он разом с Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и прост,
для odpuszczenia grzechów i czekają воскрешения померлых i życia wiecznego w будущем świecie. Amen. Oddaная молитва, хрещені odczuli siebie dziećmi одного Ojca. Panie, Молимся за усіх новоохрещених, щоб вони розвивали дар освячальної ласки przez частое принятие Евхаристии. Ciebie prosим. wysłuchaj nas, Panie. Молимся за tych, kto проведя надыходячие światy daleko od swoich родных, щоб спознали, что у Jezusie Chryście i oni zawsze razem. Ciebie prosим. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся за наши семьи, как опековала się ими Мария, Мать Божьего Сына, и как пановали у них взаимная згода, любовь и доброзычливость. Ciebie prosим. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся Ci Софию, как добрый Бог пробачил все грехи и принял их до вечной радости в небе, этой святой и мши. Как мы смогли вызволиться от всего, что нам перешкоджает жить у Божьей ласки. Ciebie prosим. Wysłuchaj nas, Panie. Добрый Боже, и праз уцеловление Сына объявил свою любовь всему свету. Выслухай наши молитвы и учини, как мы послухмяно, выконываючи Твою святую волю, стали удельниками вечной радости. Праз Христа, Пана нашего. Amen. Песня номер 130. Молите się, браты и сестры, как мою и вашу, я принял Бог, Отец Всемогутный. Niechaj Pan Bóg przyjmie ofiarę z rąk Twoich na prosławienie i chwałę imię swojego, a tak samo na korzyść nam i всему Kościołu Świętemu. Всемогутный Боже, niechaj Duch Twój, jaki swoją mocą napełnił Najświętejszую Pannu Maryju, a święcić dary, что на Твоим алтаре мы складаем. Праз Христа, Пана нашего. Pan z Wami. Подякуем Пану Богу на это справедливо, слушно и звоненно. Как мы завсёды и всюdy Tobie składali podziaku. Panie, Święty Ojcze, Всемогутный Wieczny Boże, праз Христа Пана нашего, любовью. Jan Chrzciciel proroczył pro Jego przyjście i obwieścił, jak znajści nas, kiedy przyjdzie, szajem Twoją chwalu, razem I światła i ziemia, pełnia chwały Twojej, a sama wyższynia, błogosław, a sama Jezusa Chrysta, действуя мора и до заходу, складал имени Твоему чувствую отмяны. Тому уедности души Костела у первый день тыдня, коли Иисус Христос на Тебе, Пане.
a święci mocą Ducha Twojego гэтые dary, jakie my przynieśli Tobie na wiarę. Как стали się яны cielami krwią Syna Twojego, naszego Pana Jezusa Chrysta, jak nam nakazał zdійснять гэтую tajemnicę. Bo on u tuju noc, kiedy był wydadzony, udział chleb i podzięku Tobie składając błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom każuczy. Bierzcie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem powiadam, bierzcie i pijcie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapawietu, jaka za was i za mnogich będzie pralita dla odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć. Это великая tajemnica wiery. Obwieszczajem śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznają Twoją wzrastanie i czekajem Twojego przystąpienia. Panie, wspominaючи звавшую муку Twojego Syna, a tak samo Jego cudowne uwaskrasienie i uniewolszejście, i czekaючи Jego drugiego przyjścia, spajdowa i przyjmij Jego jak ofiarу, jaką Ty pożądał być umiłostliwym. Dozwól, jak my, wzmocnione ciałem Jego i krwią Twojego Syna, napełnione Duchem Jego świadczyć nas wiecznym darem dla Ciebie, jak my smogli otrzymać z wybrani. Будь ласкавий умацовать віри і любові костюл Твой, який пілігримує на землю. Сослугуй Твоїм папам нашим Францишкам, біскупам нашим Тадеушам, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народам Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбы в этой семьи Твоих. Памятай про слугу Твою, Софию, просить с тела померлых с праку земного. И наше смертное тело преподобнить до своего хвалебного тела. Наших помер, братов, сестер, и усіх, кто у ласці Твоей одошел з этого свету, милостиво прими у володарства Твое. День мы сподеем Тебе быть. Разом с ними завсёды радоваться Твоей хвале. Коли вытрачу слезы с наших очей. Бо убачивши Тебе, Божа наша, убачивши Тебя нашего Пана, z jakiego adoruje świat usielakimi dobrotami. Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, u jedności Ducha Świętego, wsiapasz. Bóg tak nas polubił, że spasłał nam jak Zbawiciela swojego одинакового. Ojcze nasz, który jest w niebie, przyjdź królestwo Twoje, wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. I my nasze, jak i my odpuszczamy, i narody nasze, i nie obłaz nas uspokusa. Просим Тебе, Panie, zbaw nas od usiałości od grzechu i zachowany od usielak Zbawcy naszego Jezu. Ty skazał apostolam Twoim, supokoj покидаю вам, godność Twojej wolej, a darycie Wam supokojem i jednością, jakie żywiesz i wolodarzysz na wieki wieczne. Supokoj Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. I z Bogiem Twoim. Radajcie bliźniemu znać supokoju. Boże, jak Ty wiarasz na Ciebie.
Ciebie граки świetu. Благословенные, покликанные на вечеру охраняют. Пане, я не варты, как Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Пусть Дева zacznie narodzić syna i dać mu imię Emanuel. Номер 146. Здраволи,
Усемогутний Боже, в Евхаристии приняли мы задаток вечного избавления. Дай просим, как мы рыхтовались до świadkowania, czym bliżej nadchodzić świata naszego zbawienia. Raz Chrysta, Pana naszego. Siadajcie, Krylowskie, i posłuchajcie apelu. Szczerze dziękuję Wam wszystkim za wspólną modlitwę, особливо za przygotowanie kaplicy na święty Bożego Narodzenia. Dziękuję serdecznie za 24-godzinną adorację, intencję obrony życia i ziemi, za aktywny udział u mszach świętych relatnych. Składałem tak samo podzięku za всех kierowani, za wszelaką okazyjną nam dopomogę. Особливо dziękuję za kwiary składzione na budowę naszego kościoła. Niechaj dobry Bóg uznagrodzić Waszą szczodrość i Waszą dobrynę. Porядок nabożeństwa w tym tygodniu następny. Завтра, 24 sierpnia, poniedziałek, a później czas święta Raratnia, jak zawsze na ranicy, a o godzinie 6:45. Tak samo właśnie na tej świętej mszy można będzie skorzystać z sakramentu. Na mszu świętую o 21 godzinie osobliwie zapraszają siemi z dzietkami. I tak samo jak się poszli serdecznie prosić wszystkich, kto nie ma dzieci, albo ma dzieci trochę больших miejsca, потому что już takie, jakie jest. Перед mszą świętoj o godzinie 21 uroczystość narodzenia Pana naszego Jezusa Chrysta o godzinie 18. Jeszcze raz na święty 25 sierpnia i mszy świętuje u 9 godzin 10:30 12 lista opiekuna naszej parafii. W ten dzień świętej mszy o godzinie 7, 12 i 19 wieczora. Jak zawsze tradycyjnie związane oświadczenie wina, w ten dzień będzie tak sama taka możliwość. 28 sierpnia u piątnicу święta świętych niemowląt, muczeników, u ten dzień święta msza o godzinie 9, 10:30, uroczystość odpustowa o godzinie 12, tak samo msza święta o godzinie 13:30 i 18. Osobliwie zapraszałem na uroczystość odpustową i mszę świętую o 12 godzinie, jaką będzie celebrować, uznaczać się biskup Jury Kasawucki. Tak samo podczas tej świętej mszy będziemy otrzymać uroczyste obiecanie ślubne służby. U zakrystii można nabyć kalendary na 2019 rok, a płatki na wigilijny stол dni 26 sierpnia. Після świętary rozpoczyna siebie, jaka pożądaje przyjąć świętara w swoim domie, może podać kartku, після mszy świętej o 19 osobliwe siemi z udzielnej parafii. Każdy wtorek u kaplicy o 19 godzinie odbywają się nabożeństwa pro zastępnictwo świętego Antonia Podłanska, a tak samo każdy się Radziwir i ksiądz Andrzej теперь na spotkaniach opłatkowych z tymi grupami parafialnymi, które już obwieszczali, говорили u wyznaczonym miejscu. Składałem Wam, braty i siostry, najlepsze pożądania, jeszcze nie na świat toczne jeszcze będą, ale особливо tym, kto świętuje swoje imieniny, dzień narodzenia, osobiste jubilei. To był czas czasem spokoju, wielkiego spokoju u sercach naszych, jak my odczuli naprawdę to świadkowanie. Tak my umieli tak samo odpocząć z Bogiem, przed Bogiem, razem z innymi ludźmi. Niechaj dobry Bóg sprzyja, które światło, jakie mają sobie zachować. A propos światła, już z nami betlejemski ogniu, on będzie umieć czas, podtrzymuje nas, będzie горeć, dziękuję jeszcze raz skautom za to, że przynieśli i odpowiednikom zanieśli światło. Z wierą i Bożą z Wami. Z duchem Twoim. Schylcie chwałoby na błogosławienie. Idzie na świat Jego Syna i czekają Jego drugiego przyjścia w sławie. Niechaj On oświecić Was światłom nadchodzącego Zbawcy i adoryć Was swoim błogosławieństwem. Amen. Niechaj udzielnym życi i plon usprawia miłosierność. Amen. My radujemy się przyjściu naszego Odkupiciela w człowieczym ciele. Niechaj On adoryć nas wiecznym życiem, kiedy znowu przyjdzie u sławie. Amen. Niechaj Was błogosławia Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w spokoju Chrysta. Dziękuję Pana Ducha.
покорно прочим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатан и інших злых духов, які на згубу душ снують по світі. Амен. Najświętейшее серце Ісуса, Змій, Архангеле, молися за нас. Номер 142.